m'hè accadutu stamane, s'è vo sapissiti. Sò falatu in carru di u Borgu, ind'è a me parenta Altana, eiu, Lunetta, à cumprà un biscottu chì aghju ricevutu un pocu d'amichi. È ci hè un zitellu, un zitellucciu cusì bellu, ma quandu s'hè giratu, o Maronna, aghju u capu tuttu sciasciatu cusì, aghju dettu: "Oh, chì disgrazia, o Lunetta, chì l'hè accadutu à stu zitellu?" Hà dettu: "Zittu, zia, sapete, stu zitellu, eh bè, hà avutu un colpu à a nascita." "Ah, cumu?" "Iè, cusì, di nascita." O Maronna, hè venutu stu zitellu à cumprà un biscottu anch'ellu per l'anniversariu di a so surella. Oh, cusì bravarellu, bravarellu. Aghju dettu: "O figliulè, o cararellu, oh, cos'hai, compri un biscottu per a to surella, per dà li calcosa, eh?" È m'hà rispostu: "Niè." O Maronna, beatu Sant'Anna, chì t'hà? "Hè per l'anniversariu." O Maronna, Lunetta, stu zitellu cusì stranu. Aghju dettu: "Bè, bravu, eh? È bè, sì bravu, me cararellu. È cumu si chjama a to surella, allora, per dà li, sà, per dà li calcosa, per dà li calcosa?" Tandu m'hà dettu, hà dettu: "Plumel." Aghju dettu: "Cumu, sò cioncu, cosa hai dettu, o Ciù?" Hà dettu: "Plumel." O Maronna, Lunetta, cumu hà dettu? Hà dettu Lunetta: "Plumel, Plumel, a piuma." "Iè, o zì, quandu a mamma hà parturitu, l'hè cascata una piuma in capu, è u maritu, scimarellu, hà dettu: 'A chjamaremu Plumel.'" Oh, Maronna, chì famiglia! Allora stu zitellu hà pigliatu u biscottu, hà dettu: "À vedeci." Aghju dettu: "À vedeci, o figliulè." È dimmi appena, aghju dettu, a so curiosità, cumu ti chjami tù? Sapete cumu m'hà rispostu, zitè? Hà dettu: "Putrè!"